Nantama ri akkalakku punna nikana uang adalah segalanya. Kau kira dengan uang semua kau bisa nikmati? Tidak. Pangngamaseang, Pak. Makanya teki herang punna nia' tau miliar doe', nanampa lilimo merek kallong. Betul? Kasi kanu kana kajami doekku, apa pun susahku. Garring golla mako nialleang, komoronu. Teko takkaluppa. Nukana dudumo kalennu hebat mako kanjami doe'. Gollanumo nipanai, tenamo nukkulle nganre berasa. Beralle bonyo. Bassang tappaki gula. Mingka baji' kan torenna bassang tappaki gula, nikana nasi koboi. Iya kan? Itu contoh, Pak. Kasi nukana kania modekku, ero-erokku, mati sadarko. Kasi nia' doe', na tena maki kulle passipa', Pak. Kamma tonji punna nia' tau kurang doe', na tatau kutunai dudu. Kasi doe'na ji kurang, mingka balalana ta'liwa'. Kanne tallasaka, teko sau' lamoro dudu siangga ente. Sinukana apa tong kau kamana balanjanu taganna, ingka balliammi batena napila' busi. Iya kan? Anne kan tallasaka kammanjo, Pak. Makanya tu gassing tongi kajariang nikana tanja'naji kamase-maseng, ka iya paling balala. Ikanjo balalaya dalle tong, ka gassing erokki balala na tena munakkulle. Ih, kammane mae tannanya ngaseng kodong rawa. Tenaji nia' miliar doe'. Ingka punna pangnganreang kio. Kana-kana mantong, asal ero jako bahaya, ra, kan pila' bus. Ka punna tena nala'busu' ka kuroko. Ka pangngajarang nene anjo, nakana antu nikanreang sunna'. Antu niroko ka parallu na. Ada kah yang bisa dibungkus? Jari anne tallasa', tena mantongki kulle takkaluppa ri Allata'ala. Sinukana ka heba' mako, pila' heba' tallasatta, pila' bajiki pappaleceta ri kareta, supaya pila' lompo nikmaka. Ka punna Allata'ala moncabuki nikmaka ri katte, gayata mami. Arennu mami kau nikana tallu otonu, ka tenaji nucocok nai' ri oto. Tojeng. Ka jai tau kulle malli oto, paling ka punna nai' ri oto, matea mami tanaci. Kanapa nisungke pakke butu tappu-tapputaraki paccini? Ka tenamo kau rejekinu ri oto pore. Akkulleko malling ka tena dalle'nu. Ih, makanya jai tau tenaja nakkulle malli oto, mingka punna dongko oto tassikali, lele kaluppai naung. Ya karena niaki nikma'na otoa ri tau. Iya kan? Manna tongi tau dongko oto kurung nampa sikilo, sanging ua'na nakio. Pila' bella tu, pila' baji' da'duna. Da'du ko ri boko. Naung intu ri oto, ta'jari minang pernah. Mati amang tu sini. Kana nyari. Yang nyenno kana tu baji' mi pakkasana, kakkulle mi malli oto. Sannangangi tallasa'na anjo nagangang mempo, ka tenaja nakkulle malli oto, ka tassialaki matanna nilurangi. Jari anne lino sebenarna, teki takkaluppa gassing nikanaka, apa pole? Iya kan? Ka nia' ngasemmo ri nakke, kamana nia' ri kau punna tenaja nakkulle nupa'matu-matu, tenaja nakkulle nunikmati. Iaminjo nakukana tena nia' tau cocok takkaluppa ampalece Karaeng. Jari tau jai lagi doe'na na tena nakkulle takkaluppa, apalagi punna tau carru' memang jako. Teako takkaluppai. Mudah-mudahan nia' ngasengki angngu'rangi, appalece ri karenta, na pila' niakki tangai, pila' niakki nakamaseang. Amin ya rabbal alamin. Anjo poeng Karaenga tena mantonja najule nipalece. Karena anjo Karaenga tena callanna. Jari manna lobangi nipalece, cocokji. Sisala punna rupa tau jama nipalece, gassing nipalece bari'basaki nicalla karuemmi. Ka katte rupa tau minra-minraji sipatta. Punna Karaenga tena namminra sipa'na, sampang kalumanynyang tena nakasi-asi apa. Sampang cara'de' Karaenga tena natoloi. Sangkang tingki empoanna, tena nale'ba' naung empoanna. Itulah Allah. Punna ikatte rupa tau, gassingki cara'de' bari'basa' dompalang karuengki isse. Namanya manusia, apa to? Makhluk jaki. Anne lagi kagassingang apa natenna sagassing-gassing. Gassing kagassing bari'basa' punna lampeo karueng. Ini namanya makhluk. Mingka Karaenga sampang gassing, gassing terus, kipa tena dodong-dodonna. Iaminjo natena callanna ia. Maka allo bangngi nipalece Allata'ala siratang. Allo bangngi nipalece Allata'ala cocoki, ka tena mantonja nakkulle nicalla karena tena callanna. Iamintu punna cinikki Injo mae tau, tidak laloki ero' ampabeda-bedakangi taua hanya karena status. Di, kupauangki. Kasi nucini' statusna anne kodong ka petaniji, anne iya ka pejaba', teaki. Sanging tauji rua, sanging mahalu'ji anne. Punna nukana hebaki pejabaka, hebakangang tonji injo petania. Jari punna nukana tuna injo petania, tunangangang tonji pejabaka. Ka pada nia'ja kelebihanna, pada nia' kekuranganna. Iya kan? Iya. Punna petani tangngassengi kantoro', ka pakantoro' ka sesse punna maeng pajengko. Jari tenaja nia' kulle nipalece, tena tonji nia' kulle nitunai. Itu cara memandang orang harus begitu, Pak. Katte punna cini' maki tu heba', rurung tu tena heba', akkodo mami mari tu heba'. Iya, iya, iya. Punna anjo se'rea kodong tena nikodoki, kodoki tommi pae punna takkala kodo mangka. Punna takkala teko kodo, takkala teko nia' kodoki. Iya kan? Contoh kualleangki, dottoro' gigi siagang patampeng bang. Pasti nihargai anjo dottoro' gigia kan, nikana dottoro'. Jari anjo patampeng banga kodong teamo nihargai. Padahal sanging patampengji. Se'rea patampeng gigi, se'rea patampeng bang, sanging patampeng. Jadi kau nucini' kana-kana ka secara akademis, anne kan dottoroka le'baki sikola. Ka tenaja masalah punna persoalan le'baja sikola. Kamana le'ba sikola, tena tonja sikolana. Inakaji anne sikolana ri Indonesia, ka pamarenta. Punna nia' tong rinni tau nia' sikolana. Nia' sikolata. Ri ngapana nubangung? Dari mana le'ba' sikola, tea tonji apata sikola, jari tea tau mako banggakan dulu. Ka kamma-kamma nicini' masing-masing keahlian. Jari punna nuhargai injo dottoro' gigi, hargai tongi patampeng banga. Sama-sama makhluk. Ya, balik itu ke pintu. Kamanang tu kira antama, naik poin rotoku sampe. Lippu tongi ni guru obat. Dia tas kenerangan tau patanna balla dia. Itu tuh namia. Amia tuh sak. Ikatte mintu kapang peserta terakhir. Bah. Ngapai pantara' tongkomi pakkebbu kana rassimi. Jamaah. Jadi jangan pernah gampang membeda-bedakan orang, Pak. Karena namanya orang pasti makhluk. Nah, namanya makhluk tidak ada yang maha sempurna. Jari tenaja tau kulle nialle dudu nipakala'biri' sanna', tena tong nia' tau kulle nitunai dudu, Pak. Santai maki. Siratanga nipakala'biri' sanna' karahanga. Na tena kakurangang. Iya kan? Tena kakurangang. Makanya nakke batea kucini' tau, mana poeng bapa', mana poeng kamandang, punna sala, kupainga'. Salaki. Tena kulle nikana, "Teko pakaingakki nia' ka bapa'." Ih, anjo se'rea iya. Nakana kataji bapa'. Mana piti kana-kana, anjo se'rea bapa' tonji. Nakana bapa' apa? Mana bapa'na ana'na. Nukana anjo ri kantoro' jiki nia' bapa', mana ri balla' nia' tonja bapa'. Punna ri kantoroka bapa'na ana' uai, engka punna ri balla' bapa'na ana'na. Sanging bapa'ji. Kau terlalu gampang nukana kanne ka anu, anne ka apa sangkamma. Mana poeng inai sampang sala nipaingaki. Iantu nakke sikamma tenaja mae kupikkiriki kana, yang penting kukana sampang kodi, kukana kodi, sampang kucalla, kukana sala injo, tena kungai, tena nannaba. Ya kan? Makanya viral riolo videoku nakke, ri wattunna kupapparekang video bupati penno-penno. Matala lakujampangi. Nalarroko proseska. Nanipasincoco' bataya kupau siagang bataya nupanggaukang. Ka nakke kanaja mae supaya ingaki taua. Kanne supaya sadara tongki mae kana tena nasa'jari bapa'-bapatta. Gassing mako membarang mari jari bapa' na tenamo nihargai. Kan begitu. Karena nakke pakainganga tanpa ada unsur-unsur yang lain. Aku pikkiri pila' bapa', pila' parallu nipakainga. Jari tena kumandang nakke kana anne kakamandangang anne apa kupassangkamma jako mange, sampang annaba ngasengko kukana annabai, sampang sala kukana sala ngaseng. Tena nia' akkulle kubedakang hanya karena pangkat dan jabatan, hanya karena status dan sebagainya. Itulah prinsip saya sebagai penceramah sampai hari ini. Toh? Jadi dihargai. Parata perlu. Lepot. Cek. Manna anjo kamma nihargai tongi, kale battomi lompo sa'ranna. Nampa ca'di sedeng. Nampa lompo sedeng. Jari kalamantang. Jamaah. Lanjut. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah. Maka ini ajakan pertama UAS Lawang malam ini. Rajingki ampaleceng Allah Ta'ala. Mudah-mudahan pertama niakki nangai nakamaseang, ganna' ruana karena memang Karaenga cucuki nipalece karena tena callana. Annabai poe. Anjo Karaenga pammatinna bana, jaina antu nalleangki, na tena nia' le'ba' apa-apa napala' ri katte. Toh? Cappa' uang ge na cappa' bangkeng, ka tena pacale akkulle ansareko manna leko' tolija. Paling calega pammalli apaji nalleko sibi' ka tallonroko surya nyanyo. Iya toh? Nanjo lagi ero maki mate. Nipammu'bukammi badi. Na doe' sibi' ruambi' tallumbi' ja. Kajangangko soro muna sitobokko. Iya toh? Nanne passarena Karaenga ri kau, mulai cappa' kanukunnung ge na cappa'na u'nu nai', ka takkulle nirekeng ballinna punna balli-ballia. Iya ngapa na tena naniu'rangi jadi pale'-palece kada baji'na Karaenga? Na punna nia'mo cale amballiangko kopi, nukanamo baji'na bapaka. Bajiki ka nia' naeroki to. Na nagappamo naerokia, waspadalah. Kajangi anne nicini' pappilajarang. Karena ero'naji nabaji'. Ah, gayanaji. Itulah makhluk. Mingka punna Karaenga iya, pattena mantodo. Baji'ko kodiko Karaenga iya, pokokna sampang dalle'nu nalleang. Injo baji'na Karaeng. Iya kan? Baji'na injo Karaenga appilangngeriko, tena nuppilangngeri, ka memang bageannu nalleang. Itulah Allah. Punna mae nikana ja rupa tau, paling nasareki kana nipinawang. Punna tenamo nipinawang, nawakoi tommaki. Itulah makhluk. Makanya mi annabana Karaenga memberi tanpa banyak.